Azul, azul ay inelmaden d tnelmadin, ay uḥricen d tuḥricin, a wid yettheggin i yikayaden n lbiyam d lbak. Asnils-nneɣ n wass-a, ad nexdem yiwen n ulaɣmu. Yiwen n ulaɣmu, imi ad nexdem tikkelt-nni tafyirt s umata, ass-a kan nwala amek ad nexdem tasleḍt i tefyirt. Ama d taddayt, ama d taḥerfit. D acu nekkni ad nefk tafyirt taḥerfit. Akka, di tefsut, cennun yegḍaḍ. Twalamt? Di tefsut cennun yegḍaḍ, igḍaḍ d ifrax, les oiseaux, d icqiwen. Ihi, tiririt, di tefsut cennun yegḍaḍ, twalam-tt-id? D tafyirt taḥerfit tumyigt. Ayɣer? Acku deg-s amyag cennun, rnan-d ɣur-s isemmaden di tefsut akked yigḍaḍ. D ayen ara nwali. Ma d-nini tasleḍt, lmeɛna-s ad nexdem talɣa, ad nexdem tawuri. Ma yella nnan-d tawuri ukan weḥd-s atan iban, nekkni nexdem-iten-id di sin. Ha-t-an ihi, di tefsut, di d tanzeɣt, ur yesɛi ara tawuri, d tanzeɣt, c'est une préposition, ḥerf uǧer. Tefsut, tefsut, ma ara d-nini talɣa, lmeɛna-s ad d-nini tawsit, tawsit, amḍan, addad. Ihi, d isem, unti, d tawsit, unti, tawsit, meɛna-s unti amalay, d unti. Amḍan, meɛna-s asuf asget, tafsut yiwet, ihi d asuf. Deg waddad amaruz, meɛna-s iqqen, illa yurez ɣer wawal i t-id-yezwiren, ilmend n twuri n wawal-nni. Akka, ihi, d isem unti asuf deg waddad amaruz. Tawuri-ines, acu i t-id-yezwiren? D tanzeɣt. Ihi, tawuri-ines d asmad s tenzeɣt. Hata. Umbeɛd, mi ara d-nsemlal di tefsut ɛla ǧih, ad nini d asmad amaɣlayan n wakud. Yemmal-aneɣ-d akud. Melmi? Di tefsut. Cennun. Talɣa. D amyag n tigawt. Yax nenna-d ad nini ma d taɣara neɣ tigawt. Axaṭer xeddmen tigawt. Yefti daki ɣer wurmir ussid. Urmir ussid, ma tecfam, nenna d tigawt yebdan mazal tettkemmil, tettɛawad. Qqareɣ, xeddmeɣ, ttaruɣ, gganeɣ, tetteɣ, sesseɣ, ttazzaleɣ. Akka, cennun s tussda ɣef nna, i d-yemmlen d akken d urmir ussid. D amyag n tigawt yefti ɣer wurmir ussid deg wudem wis kraḍ. Netta lmeɛna-nnes, akka. Amalay, surfet-iyi, mačči netta, deg wudem wis kraḍ, amalay asget. Ihi, cennun ma yella neṭṭef-it-id weḥd-s kan, ad d-nini d tafyirt, tawuri-ines d tafyirt taddayt tumyigt. D tafyirt taddayt tumyigt. Imi d tafyirt taddayt tumyigt, ihi ilaq ad d-afeɣ sin iḥricen-nni neɣ imuren i d-nenna yakenni, d widak-nni i tesɛa tefyirt taddayt. Ruḥem ɣer tefyirt taddayt, ad tawim, ad tafem d acu-ten. Atnaya. Ihi, nufa-d nna, cennun nutni. Nutni, ihi, nnan aneggaru yella-d d amatar udmawan, tawuri d asilaw, neɣ d amigaw. Ur ḥṣiɣ ara tura deg udlis, ma yella anwa iselmaden. Dɣa fkem-iyi-d tiririt, ma yella d asilaw i tessexdamem, neɣ d amigaw, neɣ tessexdamem-ten i sin, i wakken ad tt-nefru. Nekkini ad tent-fkeɣ di sin akken, kunwi daɣen ay inelmaden, xedmet akkagi. Ma nekkes-d amatar udmawan, ayen ad d-iqqimen akkenni, cennu d afeggag n wamyag, tawuri d aseɣru umyig. Atnan ihi iḥricen-nni i d-nenna tesɛa-ten tefyirt taddayt. Amigaw neɣ asilaw akked useɣru umyig. Anwa i ixedmen tigawt-agi, i ixeddmen tigawt-agi n cennu? D igḍaḍ. Ihi ad nwali amek ad nexdem tasleḍt i yigḍaḍ. Ha-t-an igḍaḍ d isem amalay asget deg waddad amaruz, tawsit, amḍan, addad. Ha-t-an. Tawuri d asmad imsegzi, neɣ asegzay, neɣ d asmad n umigaw, neɣ d asmad asegzay n umigaw. Akka, acu lmeɛna-s imsegzi? Yessegzay-d win akken i ixedmen tigawt. Yessegzay-d amatar udmawan. Cennun, anwi? Zemreɣ ad d-iniɣ cennun. Di tefsut cennun. Anwi? Ma kemmleɣ-d anwi, ad yi-d-yernu asmad, ad yi-d-isegzi ugar. Ihi ad d-nini cennun yigḍaḍ. Ahat aya amek i nxeddem tasleḍt. Iyyaw ad wen-iniɣ, xedmet-iyi-d tasleḍt i tefyirt. Ihi, alaɣmu i kečč d kemm, sleḍ tafyirt-a, neɣ sleḍem tafyirt-agi i kunwi d kunnemti. Deg unebdu, ad ruḥeɣ ɣer uxxam n jeddi. Deg unebdu ad ruḥeɣ uxxam n jida, deg unebdu ad ruḥeɣ uxxam n xali, deg unebdu ad ruḥeɣ uxxam n unarag-nneɣ, n lǧar-nneɣ. Xedmem-iyi tasleḍt. Ihi, ssarameɣ tfehmem ayakini. Sin ɣas d awalen kan i yettbeddilen, wamma tasleḍt d yiwet. Akka, tawuri d la fonction, talɣa, amek yella wawal-nni, amek i d-iban wawal-nni, xas ulac-it daxel n tefyirt, ad t-id-afeɣ. Ma d tawuri, tamara, ilaq ad yili daxel n tefyirt. Sya ar imir, Massa Dalila teǧǧa-yawen sser d liser. Nessaram ad d-nessaweḍ takti tamatut neɣ tagejdant i temsirin, u nessaram ay inelmaden ad tegzum ayagi-nni i wakken ad d-tawi. Ilaq aneggaru deg-wen ad d-yawi 15, 16. Akka, acku d tutlayt tayemmat ɣur-wat. Wala ad ugah inelmaden iɛerbawalen, d tutlayt-nsen tayemmat. Neɣ d tutlayt n tmurt n Lezzayer. D tutlayt tunṣibt taɣelnawt. Gar tacwin kan, nesḥassef i wayen i nettwali, maca ad teqqim d tutlayt d aẓar n tmurt. Tanemmirt.